Alle Wörter A11. Meine Wörter im Kurs. Смотреть, рассматривать. Ansehen. Ansehen. Фотография. Das Bild. Das Bild. Слушать, прослушивать. Hören. Hören. Еще раз, снова. Noch einmal. Noch einmal. Отмечать крестиком. Ankreuzen. Ankreuzen. Присоединять. Zuordnen. Zuordnen. Пополнять, дополнять. Ergänzen. Ergänzen. Делать, совершать. Machen. Machen. Курс. Der Kurs. Der Kurs. Говорить, разговаривать. Sprechen. Sprechen. Читать. Lesen. Lesen. Разговор, беседа. Das Gespräch. Das Gespräch. Играть. Spielen. Spielen. Искать. Suchen. Suchen. Показывать. Zeigen. Zeigen. Спрашивать. Fragen. Fragen. Выделять. Markieren. Markieren. Вопрос. Die Frage. Die Frage. Повторять за кем-либо. Nachsprechen. Nachsprechen. Отгадывать. Raten. Raten. Слово. Das Wort. Das Wort. Урок. Die Lektion. Die Lektion. Думать. Meinen. Meinen. Говорить. Sagen. Sagen. Записывать. Notieren. Notieren. Сравнивать. Vergleichen. Vergleichen. Писать, записывать. Schreiben.
schreiben, Варьировать. variieren, variieren, Рассказывать. erzählen, erzählen, Работать, трудиться. arbeiten, arbeiten, Чертить, рисовать. zeichnen, zeichnen, Соединять, ассоциировать. verbinden, verbinden, Ответ. die Antwort, die Antwort.